Lectio Libri Secundi Samuelis. In diebus illis dixit Nathan ad David, ec dicit Dominus Deus Israel, ego unsit in regem super Israel, et ego eruit ed in manus Saul, et dedit tibi domum Domini tui, et uxores Domini tui in sinu tuum, dedique tibi domum Israel et Iude, et si parva sunt ista, adiciam tibi multo maiora. Quare ergo contempsisti verbum Domini, ut faceres malum in conspectu eius? Uriam et Deum percussisti gladium, et uxorem Ilius accepisti uxorem timbim, et interfecisti eum gladio filiorum Ammon. Quam ob rem non recedet gladius de domo tua usque in sempiternum, eo quod despenseris mem, et tuleris uxorem Urie et teim, ut esset uxor tuam. Et dixit David ad Nathan, pencavi Dominum. Dixit quae Nathan ad David, Dominus quoque transtulit pencatum tuum, non morieris. Verbum Domini. Deo gratiam.